жағдай ондай оңай болып тұрған жоқ. Тағы не болды? Мен құжаттарды үйден ұрлап алып шықтым. Сен барып тұрған ақымақсың. Бұдан ештеңе шықпайды. Әлішерді ақтап алу мүмкін емес. Әлішерден құтылу менің ойымда да болған жоқ. Сен Досхан екеуің бірдейсіңдер. Ол құжаттардың барлығын қолдан жасады. Мәди де бұндайды күтпеді. Кімге бердің деймін? Енді ісің сенімен болсын. Мына орныңда көп отырғызбаймын сені. Бүгін қара шаңырақ телехикаясында.